Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. KNI Cup Ilulissani ingerlasoq tassa maannakkut naammassilluinnalerpoq. Finalemi unammisuusussat Nagdlunguaq hold 1 aamma Nagdlunguaq hold 2 erniinnannguaq isaassapput. Dommerit uani unamminermi, unammeqattaarnermi, unamminerpassuarni aqutsisuusut. Aajukualu siulliullutik iseriartorput Nagdlunguup hold 2-i. Uani unamminermi qorsorpaluttunik kiateqartussaasut. Siullersaralugu Akutsiaq Jakobsen. Målimiittuusartoq aajukualu Nagdlunguup hold 1-i. Taakkua målimiittortik Paul Tobiassen siuttoralugu maannakkut iseriartorput. Uku finalemi unammisussanngortut unammisaqattaarnerit aallartimmata imminnut unammigamik naligiinnarnikuupput. Uani unamminermi nakkutilliisuusut John Møller, Malakias Jakobsen aamma Frederik Sandgren maannakkut inissereermata uani unamminermi arsaattuusussat aqqi maanna taajorneqarput. Aajukualu Nagdlunguup hold 1-iini arsartuusussat ullumi siusinnerusukkut aamma taakku arsarnikuupput. Tassani oqaatigisinnaavarput Lars-Erik Reimerip Singernermiut ippigisaa takussavarput uani unamminermi qanoq malunnartigiumaarnersoq. Inuttaata oqarneratut Singernerata nalaa tilluusaannangajaavoq. Nagdlunguup hold 2-i taakkunani arsartuni Miilu Mathiassen pingaaruteqarluarpoq. Taavalu aamma Jan Jensen, Aqissiaq Gabrielsenilu imminnut ilisarisimalluarput. Taamaattumik takussavarput suna unammineq qanoq naammassiumaarneraat aajukua uani KNI Cupeqarnerani unamminerpassuarni nakkutilliisuusut dommeriusut. Taava uku finalertut muminnermi minutsini tallimani oqaloqatigiinneranni aamma apersuilaarumaarpugut. Una tamakkerlugu sungiusaasup ikiortaa Looqi Svane oqaloqatigiumaaratsigu tassa ippassaq ullaap tungaa nuna tamakkerlugu sungiusaasuusut maanga Ilulissani tikipput KNI Cupimi unammeqataasut isiginnaariartorlugit. Aamma unamminerit una finale naammassippat ujuminnatsitsinerit naammasseriarpata arsarluarnerpaanik toqqaaneq aamma pisussaavoq. Taamaalillutik toqqaanerat naammassinissaasa tungaanut maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Unamminerit ilaatigut naligiinngiffiusartut, ilaalli aamma pissanganavissumik naligiiffiusartut takusareerlutigit maannakkut finale tassa aallartittussanngorpoq. Daniel, qanoq ilimasuppit? Tassa immaqa unamminerit siuliit eqqarsaatigalugit kukkuneqarpiannginnerusumik arsarnikuupput N-48 hold 1-it. Taamaalillutik aamma rødt kortertaqarnikuunatik imminnut sungiusimareerlutik kisianni aamma unammisaqattaarnermi sungiukkaluttuinnarlutik. Taamaalillutik taakkua ilimagipajaarsinnaavakka unnummut ajugaanissaat. Kisianni aamma ukua hold 2-sut tunniutiinnarnavianngillat. Suu. Dommerip naggataamik siggarnissaata tungaanut akiuutissapput. Hold 1-it aqutsisorivaat Ole Brønlund, taavalu hold 2-suni aamma arsaqataagami sungiusaasuusoq Niels Thomsen. Taanna arsartuminut piumasaqarnikkaajuvoq taamaattumik kinguaraluarunilluunniit tunniutiinnartumik takusunngilluinnassasoq ilimagereersinnaavarput. Suu. Nagdlunguaq hold to-ni isersimaqqaartussat Gabriel Petersen, Jakob Weber, Milo Mathisen, taavalu Nukannguaq Petersen målmandittooralugu Aputsiaq Jakobsen, hold et-it isersimaqqaartui Paul Tobiassen, Lars-Erik Reimer, Peter Leibart, taavalu Brian aamma Broa Bernhardsen. Sinaatungaaninngaanniit maannakkut Nagdlunguup hold et-i arsamik aallartitsissapput. Tassa uku qatanngutigiit aamma Bernhardsenikkut aamma pissanganartorujussuupput aamma landstræneri oqaloqatigitsiarakku aamma taakkua soorunami uagutsitulli aamma takusimavaat aamma tupinnanngilaq immikkut maluginiarneqassappata aamma qularnanngilaq allanik takusaqarsimassasut landstræneri isigisani nuannarilluarsimassavai uku Bernhardsenikkut eqqarsaatigalugit. Taavalu Lars-Erik Reimerikkut aamma immikkut taakkua stabiliujuartuugamik imatut paasillugu arsartariaaseq pigiuarsimasaat ajunngilluinnartoq aamma taanna arsarnerlukkaluaraangamilluunniit qallunaatut taallugu bundniveaugissaaramik aamma arsarnerlukkaluarlutik. Isertitseriarnissamut periarfissarsilluarput. Suu. Broa Bernhardsen isertitseriaraluarpoq kisianni Nagdlunguup hold to-ineersunit arsaq attoqqallanneqarsimammat teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsisoqassaaq. Suu. Tassa aamma minittussaanngilarput una isimmitsisussaq. Aammalu målertoq. Isertitsivoq Peter Leibart. Minutsi ataaseq sekundillu 19 ingerlareeginnartut. Uani unamminermi isertinneqartoq siulleq iserpoq. Aamma maluginiassavarput uani finalemi arsaq unikaallakkaangat tamatigut nalunaaqutaq unitsinneqartartussaammat. Malugissagunnarsivaa taanna unammineq sivisoorujussuanngoriataassaaq. Peter Leibart maannakkut periarfissarsiorpoq. Brian Bernhardsen. Broamut. Lars-Erik Reimer. Broa Bernhardsen. Qatanngumminut Brian Bernhardsen. Assut malunnarpoq ukua inuusuttuaraanerminninngaanniit futsalimik sungiusarlutik immaqa arsaattarnertik aallartipajaarsimagaat ukua qatanngutigiit Bernhardsenikkut futsalimik aamma arsamik ingerlatseriaaseq. Immikkuullarilaarsinnaasarami arsamik nalinginnaasumut sanilliutissagutsigu. Suu. Mikki Brønlund. Siumoorooq attoqqillanneqarmat taamaalillutik Nagdlunguaq hold et-it arsamik aallartitsissapput. Tassa. Qatanngutigiit Reimerikkut ukiorpassuanngortuni massakkut aqutsisooqataangaatsiartarput. Assaa marluk tulleriit akulloqqullugit Brian Bernhardsen kusanavissumik marloq qaangeraluarpai. Takussavarput aamma malitsiinnavillugu. Nuannisiinnarlugu. Tassa suu. Aajuna aamma takoqqilaarniartigu taama iliuusaa kusanartigisoq. Qanorli målimik naleqarsimasuuppat. Aajuna Carl Peter Street. Peter Leibhardt periarfissarsiorpoq. Broa Bernhardsenimut. Peter Leibhardt isertitseriarsinnaavoq Niels Thomsenimilli akimmisinneqarluni. Minutsit suli pingasunngillat, assorujussuaq malunnarpoq arsaq aninerit tamaasa nalunaaquttap unitsinneqartalernera. Suu. Lars-Erik Reimer. Qeqqanoorissagunarpoq. Tassa uku marluk holdit iligiit assigiinngissusaa immaqa annerpaa tassa ukua hold etsit kombinationeqarluartumik arsartariaaseqaramik isumaqatigiissutit assigiinngitsut atorluarlugit arpaffiit aalajangersimasut isumaqatigiissutaasut illuatungaanili immaqa nalaatsorneriinnakkuunerusoq arsarneq ingerlattarlugu kisianni aamma arsarnera ajunngivippoq. Peter Leibhardt periarfissarsiorpoq. Aputsiaq Petersenimit akornusitsiarneqaraluarpoq, sulili hold etsiusut arsamik ingerlatsipput. Peter Leibhardt. Carl Peter Street, Lars-Erik Reimer. Bror Bernhardsen isertitserialersoq, Aputsiaq Jakobsenip asserluarpaa. Ukiuni kingullerni aamma annerusumik finalertartut tassa B-67-ikkut Nagdlunguakkut aammalu IT-79-ikkut, taakkua aamma pissutissaqarluartarput aamma taktiskimut malinnaalluartarami tassa imatut paasillugu nutartertuaramikkit aamma arsariaatsit assigiinngitsut. Taavalu maannakkut Nuummi iligiit inuusuttuaqqat Young Guns. Taakku aamma. Suu. Assut futsalimik maaqqaatuussalittut oqaatigineqarsinnaasut, upernaaq GM-imut anngunniunnermi B-67-imut ajorsaraluarlutik juulli sioqqullugu Nuup illoqarfiani sungiusaataasumik unammisaqattaartoqarnerani B-67-imut naligiinnarnikuupput. Taakku aamma Young Gunsit Nuumminngaanneersut siuariartortorujussuupput. Immaqa isiginnaaqataapput pissartanngorniuttoqalerpat unammisassarigunakkatik ukua Nagdlunguarmiut hold etsertaat isiginnaarlugit. Carl Peter Street periarfissarsiorpoq. Periarfissarujussuaq. Taavalu tunniuteriarlugu aamma isertinngitsuulaarlugu. Max Filemonsen periarfissarsilluaraluarpoq. Tamarmik nilliallutik. Ungasissuseq. Aalajangersimasoq ungasissuserisariaqaramikku. Aputsiaq Jakobsenip arsaq akimmisikkaa Mikki Brønlund isertitseriaraluarpoq. Attoqqassanneqarsimasoq ussersoraluarpoq. Dommerili isumaqataanngilaq. Taamaattumik maannakkut N-48 holditut sivisunerusumik paariinnangajappaat. Suu. Aallartikkamilli. Immaqa 64-iunngikkuni 70-30 missaani procentinngorlugu. Suu. Arsaq tigumminera taamatut nikingassuseqarpoq. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq. Miilu Mathiesen. Mikki Brønlund. Siumut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Aputsiaq Jakobsenip siumut tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli Brian Bernhardsen. Max Filemonsen. Jan Jensen. Sukataartoqaraluaqisoq inuusuttuarartaat Max Filemonsen. Assut. Ilaminut akuulluarpoq. Suu. Ukua inersimasut tamaviaartupilussuullutik arsartut aajuna isertitseriarnissami periarfissarsileraluartoq Gabriel Petersen. Lars-Erik Reimer. Brianimut. Isak Høy maannakkut aamma isertinneqarpoq. Aqissiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguup hold to-i arsamik aallartitsissapput. Niels Thomsen. Sinaatungaaninngaanniit. Suli uani unammisaqattaarnermi takusaqattaagarput Nukannguaq Petersen, hold to anføreriat. Taanna takorpianngilarput suli aamma arsaq paarerpianngivikkamikku. Peter Leibhardt arsamik ingerlatsiniarnermini asserneqarpoq. Paul Tobiassen. Arsamik niaqormeereersoq sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguup hold to-i aamma minutsit marlussuit kingulliit sivaqattaarniarnipilerujussuanngorput. Suu. Paul Tobiassen, Roar Bernhardsen, Peter Leibart. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Uani unamminermi maannamut isertitatut aagallartoq Peter Leibartimit isertinneqarpoq. Minutserpaaluit ingerlareeraluartut aatsaat 7 minut sinnilaarlugit taamaallaat ingerlareerput. Arsaq una anigaangat piffissaq unitsinneqaqattaartarnera taanna malunnartorujussuuvoq. Aputsiaq Petersen siumut. Ui. Jakob Weberimut, Jakob arsaq angumerinngeqqalaarpaa. Peter Leibartimut. Lars-Erik Reimer. Carl Peter Schmidt. Arsaq anisimasoq dommeri isiggarpoq, taamaattumik sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguup hold to-i arsamik aallartitsipput. Aqissiaq Gabrielsen siumut Jakob Weberimut, Jakob Weber periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Qanorluunniit uani unamminermi suli pisoqariaannaavoq. Nagdlunguaq hold et siuaqqalaaraluartoq målimik ataatsimik. Qanorluunniit suli pisoqarsinnaavoq. Hold et-it arsamik tigumminninnerujussuanngoraluarnerat hold to-isi soorluuna allanngortikkiartukumisaaleraat. Suu. Jakob Weber. Milo Mathiassen tunillualaavissungajappaa. Aajuna alaqqallugu Jakob Weberip Laudrupingajalluinnarpaa. Peter Leibart. Peter Leibart. Periarfissarsiorpoq. Isertillugulu. Peter Leibart assut arsalerillaqqippoq aamma. Unammersuarnermi tassa takusaqattaareerparput aamma. Aajuna taama arriilisinnera takussavarput. Akunnattoortitsillattaalaariarluni. Arsaq inissilluarlugu isertippaa. Tassa Peter Leibartikkut aamma nutaannginneri ilaanniippoq, aamma taamatut pissartanngorniutivinnerni aamma peqataalluartartut aammalu takutitsilluartartut ilagiuartarlugu aamma. Mikki Brønlund maannakkut arsamik siumorivoq. Lars-Erik Reimer kingulliulluni arsaq attunnguatsiarpaa, taamaattumillu sinaatungaaninngaanniit qorsorpaluttunik kiatillit aallartitsissapput. Niels Thomsen siumut tunniuteriakkani iluatsinngilaa, aamma hold to-t. Lars-Erik Reimer suna naammagittaalliutiginerpaa. Periarfissarsiorpoq aammalu isertinngitsuulaarlugu. Niels Thomsenimik asserneqarluni. Lars-Erik Reimer. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa, kisiannili Nagdlunguup hold to-isa kingulliullutik arsaq attorsimavaat arsap aninnginnerani. Max Filemonsen Mikki Brønlundimut. Nukannguaq Petersenimit arsaarneqarpoq. Isak Høy. Tunniuteriakkani sakkortunaalaarlugu. Brian Bernhardsen. Isak Høymut. Tassa ajunngivittumik presserpaat. Niels Thomsenip arsaq poorluaannarlugu. Tassa angummanniassaguni taamatut tunuarsimaarujussuaratik, kisiannili aamma kontrafigitinnissaq, tassa sukkasuumik saassutsinnissaq taanna mianersuutikannerlugu tunuarsimaarnissaminnut piffissaqanngillat tassami. Peter Leibart periarfissarsiorpoq. Isertitani pinngitsissanerpai, Aputsiaq Jakobsenip asserpaa. Sukataaqqaat tamarmik. Minutsit qulingajaat ingerlareerput muminnissarsiorkullugu arsaannermi. Bænkiminngaanniit naammagittaalliortorangaatsiarpoq. Arsaq sinaata tungaaninngaanniit maannakkut aallartinneqassaaq. Isak Høy anillaqqippoq. Lars-Erik Reimerimik taarserneqarluni. Minutsit 10 sekundillu 25 ingerlareersut Nagdlunguaq hold 1 marloriaqqallutik immaqalu aamma pingatsissallugu Brian periarfissarsilluinnaraluarpoq. Hold 2 periarfissarsiortut arsaarneqarlutik. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Carl Peter Street. Tassa tamaviaarneqarpoq assorujussuaq. Suu. Jan Jensenip arsaq inortoqqalaarpaa. Aajuna arsap siulliuniuffiginerani pisoq arralisillugu takutsiarparput. Jan Jensen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Paul Tobiassen. Lars-Erik Reimerimut. Gabriel Petersen. Periarfissarsiorpoq. Max Filemonsen. Lars-Erik Reimer. Bror Bernhardsen. Periarfissarsiorpoq aammalu amerlanerussuteqarlutik. Max Filemonsen iserteriarluaraluarpaa, Aputsiaq Jakobsenillu tamanna asserluarpaa. Jan Jensenimut tunniullugu Jan Jensen suli periarfissaqarpoq. Målit saneraanut arsaq tutsiinnarlugu periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq Aputsiaq Jakobsenip aamma toraarluarlugu ungasianinngaanniit tunilluataaraluaramiuk. Suu. Lars-Erik Reimer patassinneqaraluartoq Miilumiit. Mikki Brønlund periarfissarsiorpoq arsaarneqarlunili aamma Miilup arsaq pinerliorlugu anisippaa taamaattumik sinaata tungaaninngaanniit Mikkip qaqortunik kiatillit aallartitsissapput. Peter Leibart. Isertitani pingatserpai. Tassa oqaatsigulluunniit naalluanngikkigut arsaarsisoqaqattaarpoq arsarneq massakkut sukkatseqqavoq. Aajuna arriillisimmaat takussavarput. Una tunioraanneq ataasialerpasinngilaat. Suu. Aatsaannguaq takusarput isertitsinermi kinguneqartoq. Minutsit 12 sinnilaarlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni Peter Leibart suli periarfissarsiorpoq. Suli piumaqaaq. Suu. Niels Thomsen. Tunuaninngaanniit sakkortuallaamik sakattaasoqarsimasoq dommeri Frederik Sandgren naliliivoq. Killissat tikillugu tassa unammersuarniarunarput. Suu, målit pingasut siuaqqassutigigaluarpaat, kisianni taamaattoq suli qulakkeeqqanngilaat, mumereernermi qanorluunniit pisoqariaannaavoq aamma nalunaaqutaq unitseqattaarlugu unammineq una finale ingerlammat taamaattumik sivisuvoq minutsit 20 marloriarlugit arsaanneq. Suu. Carl Peter Street. Brianni isertinneqaqqissimalluni. Nukannguaq Petersenimit anisinneqarmat hold 1 sinaaniit tunniuttussanngorpaat. Aammalu Isak Høy. Tusaasani aallaaviginnarlugit tunniukkaluarpaa. Aap. Talersuaraluarpaa kia kingulliulluni attornerpaa. Nukannguaq Petersen asseqqarluinnarlugu. Aap. Suu. Jakob Weber arsaq piiginnarpaa. N-48 hold 1-it periarfissarsiorput. Isak Høy. Mikki Brønlundimut, Mikkip arsaq annaavaa. Ala. Isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarput Aputsiaq Petersenip qeqqata ikannianut tunniuteriaraa Aqissiaq Gabrielsenip iserteriaraluarpaa iluatsippallaarnaguli. Qutsissumi hold 2-t assersuipput. Imaluunniit siusingaatsiarlutik, siuaqqangaatsiarlutik. Suu. Aputsiaq Petersen siumoorigaluarpoq iliminilli tunisaqarani. Paul Tobiassen maannakkut siumoorivoq. Max Filemonsen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Tassa Aqissiaq. Ukua inuusuttut aamma pissanganarluinnartut. Jan Jensen periarfissarsiorpoq. Ukua inuusuttut aamma siuariartornertik attatiinnassagunikku aammalu qaffasissumik arsartartuuniaruni pingaaruteqartorujussuuvoq. Periarfissarsilluaraluarput Aputsiaq Petersen isertitseriartoq. Paul Tobiassenip asserluarpaa normilluaannarlugu ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguup hold 2-i arsamik aallartitsissapput. Minutsit 14-it sekundillu 41 ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartumi. Tassa uagut nalunaaqutarput naapertorlugu minutsit 20 sinnerlugit arsaatereerput. Suu. Tassa arsaq anigaangat nalunaaqutaq unitsiallanneqartarami. Karl Peter Stritch. Jan Jensen. Max Filemonsen periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Aqissiaq Gabrielsen arsamik siumut ingerlassiniarnermini iluatsitsinngitsoolaarpoq. Tassa arsarneq sukkagami paarlaasaqattaaginnavippoq tamarmiullutik. Tassa unaana eqqaaniarlugu inuusuttut pingaaruteqarluinnartoq aamma qallunaatut taallugu ydmygiunissaq aammalu imatut paasillugu misilittagartunerit tusarnaarlugit. Suu. Aammalu akiuussinnaanertik taanna takutittuaannassagaat imatut pikkorinnertik aammalu periarfissarsilluinnarpoq aamma Peter Leibert. Karl Peter Leibert sisamassaa ullumikkut. Suu. Pisassaaniarsimanngilaq. Ikuallagunarpoq. Aap. Aajuna. Aajuna arsaq Aputsiaq Jakobsenip assereeraa qulaatilaannguarlugu niaqormillugu isertippaa. Gabriel Petersen. Lars-Erik Reimerimik asserneqartoq Peter Leibhardt tunniullugulu ingerlaannaq. Lars-Erik Reimer. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu Nagdlunguaq hold 1 5-0-imut siuarsimatilerpaa. Aajuna Isak Høyip isertitsissutaasumik tunilluaramiuk. Miilu Mathiesen siumut tunniusseriaraluarpoq iluatsippallaarnaguli. Karl Peter Street. Akersuupput tassa. Assut. Paul Tobiassenip arsaq peerluaannarpaa. Gabriel Petersen. Jakob Weber. Alianaappoq taamatut takusaqarluni aamma unammersuartut. Suu, assut sukataavissorlugit aammalu arsarluarlutik. Suu. Takorannersumik muminnissaq sioqqullugu Bernhardsenikkormiup taanna takutitaa ullumikkut immaqa takusatsinnut alutornarnersaagallarpoq. Suu. Assut torrallallugu qaangiinera. Mikki Brønlund. Arriippallaalaarluni. Milo Mathisen isertitseriarpoq. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguup hold to-i aallartitsissapput. Team timeout Nagdlunguup hold to-ninngaanniit piumasarineqarpoq, atugu suut eqqartorniarneraat tusaalaariartigit. Ila anersaartupassalaaqaat immaqa Nagdlunguala. Taakku uteqqipallattarnerat aaqqissaraa. Naamik, inuk. Imaattoqimi? Sassasinnarput iluatsinngitsoorparput uku qaangertigaarami arriittarnermut utertarnera. Imaaliallalluta akissaqqaarput. Kontra Jakob-saakkut arsartariaqarpugut taanna. Suu. Sassasinnerulaaq. Janni, taaliut. Toqqillattaaginnassuat. Aamma ikanneri taamaattariaqarput. Narsaq miniginerlugu. Tassa. Ila. Hej. Uppersuarput. Suli qassimi iluatsittumik takunngilagut iluami. Hej. Iluatsingajakkami ala. Qaserigaangatta inuk ataaseq sinneri qasungasut taamaassanngilaq tamatta. Ila. Tassa. Suli unammillerusuttuarsinnarpaat Nagdlunguup hold to-ninngaanneersut. Suu. Soorluuna tunuartilaalaarneruniartut annertunngikkaluamik taavalu presserigaangamik ataatsikkut presserisarnissaq taanna Niels Thomsenip eqqaagaa. Teqeqquaninngaanniit aallartitsissapput. Minutsit pingasuujunnaarput piffissaliunneqartup, muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Målit qaninngortaraluarpaat kisianni ukua qaqortunik kiatillit imminnut assut illersorluarput. Orsorpaluttunik kiatillit sinaatungaaninngaanniit aallartitsissapput. Niels Thomsen. Qeqqanoorigaluarpoq iluatsinnaguli. Peter Leibhardt. Assorsuaq aamma. Uanga unamminermi aallartippoq. Piareersimalluarluni aajuna arriillisinnerani takuarput. Aputsiaq Jakobsenip asseqqarluinnaraa. Futsalimi aamma atorneqarluartartut aamma takuarput. Aamma qallunaatut aasiit taallugu screenerineq. Håndboldimi aamma assammi arsarnermi takunalinnaasuusoq. Aamma futsalimi taanna atorneqartarami. Arsaqarani inummik assersuilluni inissaliuussineq. Taamaat aatsaannguaq Peter Leibhardt aamma taamaaliorpoq. Futsaliuna pissanganartorujussuaq, sorpassuarnik imalik. Ukiorpassuunngitsut matuma siorna futsal nunatsinni atugaalerpoq. Taamaalilluni taakku ukiorpassuunngikkaluartut taamaattoq futsalimik sungiussisimasut inuusuttut. Isak Høy. Assut. Kusanavissumik pingasoriaq arsaarneqarani qaangiuvoq. Arsamik aqutsillaqqittutoqaagami 47-leereeraluarluni suli inuusuttunut akuulluartorujussuuvoq. Aamma 2019-imi silami pissartanngorniunnermi Nagdlunguarmiunut pissartanngoqataavoq Isak Høy. Lars-Erik Reimer. Aamma akulloqqutsikkaluarluni arsaarpaa. Minutsi ataaseq sekundillu 20 amigaataapput muminnissamut. Takussavarput mumereernermi qanoq allanngortoqartigisinnaassanersoq. Kisianni ukua qaqortunik kiatillit hold 1-iusut una unamminermi Dommeri siullerpaamik siggarniariartoq assorsuaq piareersimalluarlutik aallartipput, maannalu tassa 5-0-imik siuaqqanertik illersoruusaarlugu. Aqissiaq Gabrielsen arsaq siumut kaamippallaalaarlugu. Toraluaq. Una aappassaa taamatut tacklerivoq. Ulorianangaattumik. Aputsiaq Petersen. Suu. Aajuna. Arsaq eqqorialuarpaa kisiannili arsariarneqartumut ulorianarluni. Lars-Erik Reimer. Mikki Brønlund. Mikki. Isertillugulu. Aputsiaq Petersenip kingulliulluni eqqoramiuk, kisianni Lars-Erik Reimer isertitsisuusutut nalunaarneqassanngua imaluunniit Mikki Brønlundiuna. Mikki Brønlundip isimmikkamiuk. Sinaatungaaninngaanniit maannakkut aallartitsissapput. Mikki Brønlund. Arsaq anivoq. Animmat. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq hold 2 arsamik aallartitsissanngorpoq. Ilimiikanneraluarparput målitigut una naligiiffiunerulluni unammineq ingerlajumaartoq, siullermeerlutik unamminerminni imminnut 4-4-mik naligiinnarnikuugamik Carl Peter Stritch. Kisianni aamma malunnarpoq unammersuarnerit ingerlatillugit iligiittut imminnut sungiukkiartorneq, aamma ukua Qaqortuni kiatillit maanna malugeqqagaat. Una KNI tassalu uani unamminermi muminnissaq sioqqullugu arsaannermi piffissaliunneqartoq minutsini 20-nik sivisussutik naammassivoq. Nungiinnannguaq apersuilluta akunniliitsiassaagut. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.